Sommige van ons was ziek. Sommige van ons het ons werk verloren. Sommige van ons kinders het nieuwe dingen aangeleerd. Of het goed is of slecht. Sommige van ons is uit ons huwelijke. Sommige van ons sit bij de huis zonder reden. Sommige van ons het vergeet waar die huis van de Heer. Maar in al die omstandigheden, hier staan ons weer. En ons kom sê, siya kudume satiko, ake kon shenkawe. Here, daar is niemand soos U nie. U liefde, U geduld, U genade kan met geen mensen vergelijk worden. Daarom is ons hier vanaand, Here. Want ons wil nie die nuwe jaar sonder U ingaan nie. Ons kom los al ons probleme, al ons kwale, al ons siektes, alles wat ons bedruk. Kom los ons, Here, hier by U voetebank. Want ons weet, Here, wanneer U sterf op die kruis van Golgotha, dan word het weggewas. En dan weet ons, Here, dan kom ons uit met nuwe krag. Here, dan word ons soos die berg Sion, wat nie wankel nie. En dan weet ons, die eienaar van die berg is God self. Ons is hier vanaand, Here, om vir U te kom sê, baie, baie dankie.
Dankie Here ook vir die val en die opstaan. Yes. Dankie Here, selfs al het U ons geliefdes van ons ontneem, want die lewe en alles op die aarde behoort aan U. Ons eer U vanaand Here dat ons in die kerk kan wees, om net vir U te kom sê. Vanaand Here wil ons kom vra dat U hierdie diens sal sien, die oordenking daarvan, die woord en die oordenking daarvan. Elke gesang, Here, elke gebed in die mooie naam van Jesus. Alles, Here, wat ons het op ons program, Here, dat het U in U hand sal om. Gaan, Here, van sitplek tot sitplek, van hart tot hart, Here. En laat ons toe, Here, om te gee uit ons hart. En as ons nie het nie, dat ons onsself bring. Mele, penoli, moja, boto, kalf. Ons gee die eer, Here, vir die niks wat ons het. En ons gee die lof, Here, vir die alles wat ons het. Ons kom sê vir U, wij voel wat baie, baie dankie, vir dit wat ons nog nie ontvang het nie. En ons sê vir U alreeds dankie, vir dit wat ons alreeds gehad het. Dankie, Here, dat U ons sal seën, van ons kop tot ons voetsole. Raak elkeen aan, Here, wat hier binne is vandag, Here. Hulle wat nog op pad is, Here, dat hulle die pad byster sal hou, maar dat hulle sy way sal vind tot U, Here. Ons eer U, dat U elke sangstuk sal sê. Here, ons is mens van vlees en bloed, ons dink, doen en praat verkeerd. Elke dag van ons lewens, maar U sê al as jou sonde soos purper, ek sal dit witter was as sneeu. Ons kom, Here, en ons kom vra dat U ons sal toelaat, om op die skyf te bly, Here, want ons potte het krakke in. Maar ons weet as ons op die skyf bly, U is die pottebakker, Here, U sal ons hervorm. Ons vra, Here, dat U ons sal hervorm, vir die jaar wat aan ons onbekend is. Want ons kan net saam met U beweeg. Want sonder U is ons skilkindes en vader. Maar saam met U spring ons vir 'n hoë musiek aan. En ons weet dat ons is saam. Ons eer U, omdat ons U en ons sal seën. En die diens in die mooie naam van ons koning en zaligmaker Jesus Christus. U wat ons geleer het, Here, wanneer ons God te sê. Our Father. Yeah.
is genoeg plekken tussen en ook. Kom maar hier toe. Kom jullie en jonge mensen, als wij niet kwamen, dan wordt er om iets te zeggen. Want ze die voor. Ons lief allemaal bedankt voor welkom in die huisvat together. Je moet ontspannen en samen ons lekker samen zijn. Ik wil alsjeblieft even alsjeblieft als het gestaan wordt dat ons allemaal samen staan. When you go to Rome, you do what you don't do. Als die er gast is, dan zal je ons ontslaan. Voor jullie willen we dit even try. Stand op.